Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj peb sawv daws tuaj mus saib lawv cov Hmoob Naj Khab Laj Liag na, nyob rau no rau Npuaj Kaub na, zos Naj Khab. Lawv tuaj mus laij liag seb los laij liag li cas, seb sij hawm no puas yog tau yog sij hawm ua noj ua haus ne. Kuv ntsia nkaus li kawg nkaus lawm tiam sis lawv tseem nyuam qhuav pib laij liag rau dig li no xwb ne. Zaum no tuaj ze ze rau qhov uas lawv laij liag lawm. Pab tam no yog pab tuaj laij liag hnub no na. No twb tav su tsawv lawm tab sis av tawv tawv, ntuj ho los ib kob nag thiab ces tau muab laij liag kom tag no tab sis cia saib mus saib seb lawv ho laij liag li cas thiab lawv ho laij hnub no puas tas li cas ne. Lawv tuaj laij liag lawv tsis yog rho twm laij li yav ntuj qub qab lawm, nim no ces lawv muab cov tsheb thaim no laij xwb ne. Lawv muab tsheb thaim laij los nws ho laij ib qho nws ho kuj laij ceev thiab, nws ho yog noj av ntau thiab. Saib cov kwv nyob rau sab Npauj Kaub los yog sab teb chaws Huab Xais pem no lawv laij liag seb laij li cas ne. Ntxim li av tawv kawg li rau qhov lub tsheb no los mus tsis taus li lawm, ntxim li av tawv kawg li ne. Av mas tawv kawg nkaus li, tsheb mus tsis taus li. Lawv thaij qhov no mus no lawm pem ces mam ho lem sab pem no los na. Mam ho lem sab pem no los ces ho rov thaij sab pem no los, los rov thaij sab pem no los ne. Thaij pem no los rov qab los txog qhov no ces mam ho rov qab mus no rau tod. Tab sis zoo nkaus li lub tsheb no yog thwb tsheb uas nws pheej yig me zog me ntsis thiab ces nws ho los tsis muaj zog txaus thiab nws thaij, nws no thaij nyuaj kawg nkaus li. Vim rau qhov lub tsheb tsis muaj zog thiab ces thaij tsis laib heev na. Tau peb hnub no ces cov lawv ua yub kab ntxov zog ces twb loj loj li no na, twb ntaus caw ntxiag li no lawm. Tos thaij liaj tag thiab kom nws loj zog qhov no ntxiv ces lawv cog lawm xwb, lawv tuaj rho cov yub kab no ces coj mus cog lawm xwb na. Tam sim los ze ze no na, tab sis lub tsheb tsis tshua muaj zog, thaij tsis laib mus na. Nws pheej kaus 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 av li ntawd xwb, nws mus tsis laib li. Peb mus nyob kom ze zog saib seb nws ho los thaij li cas na. Ua rau yawg hluas no chim heev lawm, yawg thaij liaj yawg sib zog kawg nkaus, av yog ti nqug li no xwb na. Yawg no mas thaij ceev tshaj plaws li, xyov qhov lub tsheb tsis tshua muaj zog txaus, tseem thaij nyuaj kawg li. Sij hawm no yog sij hawm cov neeg pib thaij liaj zom zaws yuav npaj siab tuaj cog liaj thiab yuav tsuj liaj ntaus liaj tej yuav tuaj cog nplej na. Lub hli no yog lub hli cov neeg sib tw laij liaj lawm. Tsis hais tsev neeg twg los yog neeg ua liaj ua teb ua noj ua haus ces lub sij hawm no yeej no laij liaj li no kom tag, es yuav npaj tso dej los mus rau ces yuav npaj siab cog nplej rau lub hli no, los yog lub hli tom qab zog me ntsis mus na. Teb chaws no lawv cog nplej rau lub 7 hli, 7 hli yuav tas rau 8 hli thaj tsam ntawd cog nplej liaj na. Ces tam sim no ces twb yog lub sij hawm uas cov neeg thaij liaj zom zaws, pib ua liaj zom zaws lawm. Yog cov neeg uas ua liaj ua teb ces lawv twb sib tw uas thaij liaj lawm na. Lub tsheb no los muaj zog tsis tshua txaus ces yeej yog ib qho nyuaj kawg nkaus li. Ces peb tus me npawg Muaj Yeej no ua na, npawg Muaj Yeej nkawd tau nqa rau no xwb sub as, npawg Muaj Yeej sib zog lawm sub. Npawg Muaj Yeej ua tau hauj lwm kawg nkaus na npawg Muaj Yeej na. Peb tus npawg Muaj Yeej mas thaim av ya ti nqug li no xwb na, ntsia yawg kuj tsis yog dog dig thiab na. Yawg lam zoo li no, tab sis yawg mas thaim liaj muaj qhov muaj zog kawg nkaus li os. Yawg thaim liaj tsis dog dig, av ya ti nqug li no xwb. Npawg Muaj Yeej lawv mas yog neeg ua noj tiag tiag na. Tab npawg Muaj Yeej nyiaj me zog ko taw nqa, nyiaj me zog lawm ko taw pheej tsis cua av xwb na. Ntawm peb no peb ob peb leeg thaim liaj na. Luag kuv tsis txawj thaim kuv thiaj tsis mus thaim xwb, pab no ib yog tib pab uas tuaj thaim liaj tag nrho xwb. Tav tso lawv tus me aib nom tub thaim lawm. Yawg ho thaim pas tas mas ob peb tug kwv thiab ob tug tij laug ho thaim tab sis tam sim no ces cia yawg thaim ib pliag zog. Nyuam qhuav hloov pauv yawg me no na, me no nyuam qhuav so nyuam qhuav pauv, ho cia yawg tos thaim ib chim na. Ntxim li lub tsheb tsis muaj zog txaus thiab ces thaim nyuaj kawg nkaus li peb tuaj thaim ib pliag zog no los kawg nkaus li thaim nyuaj kawg nkaus li, thaim tsis mus li na. Tus no ze ntawm seb no thaim mus li cas na, cas kawg nkaus li. Cov av no nkus tib phom phom tawm tab sis lub tsheb tsis muaj zog xyov ua cas mus tsis tau li. Qhov ntawd yog tias peb tsis txawj thaim thaim tsis tau xwb. Nyuaj kawg nkaus li os, peb thaim liaj nyob rau rooj teb no mas nyob rau sab teb chaws Nplog no yog qhov nyuaj kawg nkaus li. Kev ua noj ua haus ces yog ib qhov nyuaj tag npaum li no na cov phooj ywg sawv daws. Tsis cwj nyuaj tiag tiag ua tsis tau noj tau haus ua liaj no los tsis ib qhov yooj yim rau yus ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ua noj ua haus yog qhov nyuaj kawg nkaus li. Tiam sis lam rau lub siab ntev ua seb ho tau li cas noj li ntawd xwb nawb. Lawv cov zes liaj nyob rau sab teb chaws no kuj yog hais tias dav kawg nkaus li thiab. Li qhov nej pom no puag tod los ne, yog deb kawg nkaus li thiab dav kawg nkaus li. Tsis zoo li yus sab teb chaws yav ntuj qub qab, hawb liaj ib hawb ib hawb me me aiv na, no mas ib hawb mas loj npaum li lub tshav nyuj sib nraus. Ib hawb no mas tau nyuj twm sib nraus nyob hauv no xaiv npais li na. Ib hawb liaj no kuj yog dav kawg nkaus li. Dav dav li no ces yog yus tso twm laij thiab tso yus zog xwb ces yeej ua nyuaj kawg nkaus thiab yeej ua tsis pom qig li na. Tiam sis twb yog hais tias muaj tsheb tso tsheb laij li no ces kawg nkaus li ho ib nyuag pom ib nyuag qig me ntsis. Cov tij laug lawv tib co txawj thaim liaj thiab tab sis cov av no los tsis tau muaj dej txaus thiab ces tsis tau tso dej los rau thiab ces qhov nyuaj kawg nkaus li. Tam sim no lawv muab lub tsheb thaim no kho tau noj av zoo na. Tej muaj cov me huam naj uas txawj txawj tuaj kho tau noj av zoo lawm. Txav peb tsheb thaim luam kav ke na. Tsis noj av zoo lawm peb yuav thaim tsis ntev xwb tag lawm. Lub neej Hmoob thiab lub neej ua noj ua haus mas nyuaj kawg nkaus. Peb lub neej Hmoob no, lub neej ua noj ua haus mas muab tsheb thaim kho tas mas tsheb thaim mas zoo kawg nkaus li, noj av zoo tshaj plaws li na.